Mostan gunda, ba er agi bo, bo amtwi kok saka je Tipra Mothani gunda, mostan, omuk somuk. Abo thik ya bini abo je samani. Tipra Motha bo bujagwi tabo hospital. Chwng thang soikha borok hospital o. Chwng thango borok tabuk tamo. ওনার সম্পর্কে আমাকে ঠিক আছে। মিডিয়া। আর আমরা কর্নেল কুমার। कोई ये मीडिया है, कोई पार्टी के लोग समझते हैं। उसको मोबाइल को छीन लिया सर, पता नहीं उसको मोबाइल सर क्या किया। बोला कि उसके सामने ही लकड़ी काट के उसको मारा गया। मीडिया पर्सन है, वो भी टीवी चैनल का, हमारा चैनल का है। पार्टी वाले को मारा, मीडिया को मारा। वो तो समझ लेना, ये पार्टी का कार्यकर्ता होगा बीजेपी का। इसलिए मार नहीं, मीडिया बोल के भी मारा, मीडिया बोल के भी मारा, on the spot. Media समझ के ही मारा है सर। उसके पास माइक भी था और कैमरा कर रहा था, तो मोबाइल छीना, मोबाइल कैमरा जब कर रहे थे, उसमें छीना। क्या तुमने उठाया वो देखा बोला, तो उसने मोबाइल दे दिया क्या? उनका हाथ का जो वीडियो कैमरा वो तो मोबाइल दे दिया, तो उसके सामने ही तोड़ दिया, उसको भी मारा, लाठी से मारा। सर पे बहुत चोट लगा सर। हाँ सर, सब कुछ हो गया। Sir, tongri, tong, tong, tongri, tongri. Nini bai Susila. Sir, tini je Simla Hejamara o je party ni walai bulai wnglai mani kisisa borok injured wngkha na nwng naina phaikha na. Hwnkhe sir, oro je kok kwsawi tongkha. Eko Tipra Mothani borok rok, mane BJP ni borok rok no program o thangwi walai bulai mane bu hinwi kha. Ne sir, nwng to khoroksa Tipra Mothani MLA wngwi nwng a kok rok bahai khlai nahai. Gothona ang social media twi nukha, naikha. Oro sudu BJP ni borok bujakha, ba BJP ni neta bujakha, aboni kok ya. Oro Tipra Mothani bo bujagwi Hejamara hospital o kwlaijak tongo. Ebong bini boktobyo onusare je borok tempo kai phaimani. Hingke aro Hejamara jokhon te a community hall bwskango phaikhe no borokno bank thanai tamo wng hinwi borokno bukha phikung bwcham bwcham bujakmani. Ang khobor mankhe jesphano gothona wngthun, ekjon chini swrangchatini khoroksa Kamal Kanti Tripura bo bujakha serious khai. Eka ang Mohanpur hospital thangkha, bono aro no hoite refer khai GB rohorjakha. Ang oro phaikha. Ang oro Kamal Kanti Tripura no naikha, tai bujaknai jara Mongol Debbarma BJP ni khoroksa leaders bono bo ang naikha. Omtwi bulaima walai laimani mo kharap mo chajakya, ang nijeno obono ang chajakya, hamjakya. Kintu oro nukha eka social media tei, especially swrangchatini media tei phuningo BJP ni General Secretary Bipin Debbarma je samani je obo Tipra Mothani gunda mostan rokno buo ebong Tipra Mothano omono wngkok khaio, ebong chwng bonono khwnani bisingono nai rinai hinwi je humki rimani, obo sothik ya, obo thik ya. Bo hai ekjon neta omorok samani thik ya. Bo jodi khwna action nakhai, taisa palta action nalaikhai, omo tei thaklai glak. Ekjon leader omo twi khe kok sanani uchit ya, bo uansukna nango. Ebong Bipin Debbarma sabo General Secretary, bini background bo chwng saimano. Bo bo ongkoni phai. Ebong abo bo agi TSU, TYF, CPM ni ekjon khoroksa neta. Bo je tabuk BJP phai, phaimano abo chwng saimano. Kai bo tini jebabe humki rikha, omo kintu agami dino kuno jodi accident khai, aboni daibar bo ma gosinai, ebong aboni daibar bo ma nahanai. Bo tini poriskar no phuningo saka swrangchati o je khwnani bisingo chwng nairi rinai hinwi bo saka. Kai naigera no bo khwna tamo khai, obosi chwng bo chini bo nainani dorkar tongo. Gothona jesphano police prosason tongo. Police prosason aboni action o thanai. Police prosason se action o thanai bole. Aino tangni nijini yago nahana ba. Khwnani bising chwng nairi rinai abono ortho tamo. Obo thik ya, ang obono condemn khaio. Sir, media no to sab bukhna. Media no sab bukha abo to saimya, abo police identify khainai, bo case file khaitun, as per rule onusare, thano case khaidi bini sinima tokha, bo mung sato bo jesphano wngthun. Hingke kai bo ekjon neta, amtwi khe sana tabo to thik ya. Ahe da na? Mostan gunda, bo er agi bo, bo amtwi kok saka. Je Tipra Mothani gunda, mostan, omuk somuk. Abo thik ya bini abo je samani. Tipra Motha bo bujagwi tabo hospital kwlaijak tongo. Aboni dai khe sabo? Aboni khe bepar khe bo tang kok saya. Tini sabo bukhna hingke? Sabo bukha abo to saiya police identify khainai. Je bujaknai bo nijini sininai. Elakani se borok bui tongkha hingke kai. Identify khe di bini mungwi nwng FIR khai di ta. Tang nwng FIR khaiya. FIR khaibai di, FIR khai khai je mung kwlai bono romjaknai. Alka jaga je FIR khaijak bo romjak kha bwle. Abo thik ya amtwi khe samani. Thank you. Hambai sir. Acha, sir, omo to tai tini Hejamara o je ghotona wngmani, Omo to kwbangma kok silchamung kwsawi tongkha, kok thaisa silchamung tongo aboni bisingo je Tipra Motha rok BJP ni program o bongwi khainani bagwi omai khe walai bulai wnglaikha hinwi aboni bisingo media person bo bujakha, nong neta rok bo bujakha hinwi. Hingkhe sir thik thik Tipra Motha rok da khai ba nini, mane nwng nukmani bahai? Jeta naidi norok bo nukha. Jara bujaknai borok to sini bwlai sabo bukha. Tabuk ano bukha kai tang o bekti no ba o person ang obviously sininai bo, bo party ni ba bo party o tong. Tini Bharatiya Janata Party BJP ni Sodor Gramin Jela ni uduge jara chini borok rok, kwrwi borok rok no, bishesh khai chini jara bai, ama, kaki, yong tongnai rokno BJP ni hoite je kaisa rignai rinani je panda chengsamani, o panda chengsamani jaga Durga Puja haya khe o satya no naharwi borok tamo khlaikha je chini Hejamara o Simna Mondol bai jeta luaijak o panda, o panda o hothat sa phainai, bishesh khai ang tabuk local jara netritwo tongnai ba o jara o ghotona o incident o jara tongnai o jaga o chini borok rokno je khosnama pore saimankha bo political party mane Tipra Motha party ni hoite borok attack khaikha. To abono kaisa ta proshno phaio. Chwng jehetu alliance partner tongwi tongo, jut dhormo palon khai tongo, tarpore bo jodi wngkha hamla khaikha hwnkhe BJP chupchap achugwi tongglak. Omoni action rikha khe reaction obviously manai, reaction jephuru rikha hwnkhe aphuru borok BJP no dosarop khai maglak. Somaj ni kaisa samajik program, kwrwi bigra borok rokno rignai rinani thangwi tongo, ba ja kaisa anondo upobhog bak khai tongo, o jaga o hothat se phai kainai, chini tabuk Dam Mongol haya khe ba baki jara karjokorta ni upore jebhabe hamla khaikha, abono karwi party goto bhabe to khaikha no khaikha borok attack. Jara chini songbidhan ni kaisa choturtho stombo bono hisabe porichito media, jara chini Tiprasa rokni kaham haimano tisai tubunai. Borok media person no sudu yakarliya, media person no jebhabe attack khainai, serious condition tabuk bini bokhorogo jebhabe attack khaikha, bwsak rogo tabuk bo serious, senseless khaina bo tabuk kwlaijak. Hwnkhe abo bwtwi hai somaj ni ba bwtwi hai twi dulmung party abo media sudu bolong yago kuno rokha maliya, je borok kok thumnai chini borok rok kokno kaham hamya pirnai, borok no abai khainai kaisa mane jebhabe attack khaikha abo khubui nindoniyo bishoy ebong sikkito somajo, susto somajo abono kuno bhabe gosina rimaya. Ar Tipra Mothani jara tini i incident khainai ba i ghotona no khainai rokno kaisa phano phiyokya, BJP norokno jesa jaga phano wngdi norokno naitugwi karnai ebong chini rajyoni jonopriyo mukhyamantri Manik Saha jini netritwe o norokno aini aotai tunai ebong saja prapto norokno jebhabe songbidhanni ain onujayi je norokno saja manani abo norokno rijaknai. Ar ang jara tini hai ghotona khainai rokno husiar rwo, warning rwo. Norok jodi ma khe bar bar attack khai tongkha khe BJP chupchap achugwi tongglak. BJP ni kintu reaction rina suru khaikha hwnkhe norok Tripura rajyo yakarwi ma kharnai. Party norok pogwi ma thangano. BJP ni aswk khe dom tongo. BJP norokno jut dhormo hisabe norokno chwng kuno khairok wngwi tongo. Norokno kaisa program o chwng attack khaiya. Norokno chwng kuno jaga norokno gali galaj riya. Norok tini hothat sa chini ekta naithok program o hai khe hothat sa phaini attack khai rwo, abo to kuno bhabe BJP chupchap tongglak. Aboni joggo jobab sothik somoyo sothik bhabe norokno rinai. আজকে সিমলা হেজামারাতে যে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছিল, সেই বিষয়টিকে আপনি কিভাবে দেখছেন? দেখুন, ইতিমধ্যে আজকে আমাদের দেবী পক্ষের সূচনা, অর্থাৎ আমাদের যে জাতি জনজাতির যে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের সংস্কৃতির যে মূল উৎসব শারদীয়া দুর্গা পূজা শুরুয়াত হতে যাচ্ছে। আমাদের পার্টির কার্যকর্তারা বিভিন্ন জায়গায় যেখানে দুস্থ পরিবাররা রয়েছে, তাদের মুখে একটু হাসি ফোটানোর জন্য বিভিন্ন জায়গায় বস্ত্র বিতরণ, শাড়ি বিতরণ, জনজাতি এলাকায় পাসরা বিতরণ, এরকম কর্মসূচি আমাদের কার্যকর্তারা করছে। ঠিক অনুরূপভাবে আজকে জনজাতি এলাকায় হেজামারা এলাকাতে আমাদের সদর গ্রামীণ জেলার উদ্যোগে সেখানে মহিলাদের পাসরা বিতরণের একটা কর্মসূচি নেওয়া হয়। সেখানে আমাদের মঙ্গল জমাতিয়া থেকে শুরু করে যারা কার্যকর্তা, মঙ্গল দেববর্মা থেকে শুরু করে যারা আমাদের কার্যকর্তা, সেখানে পৌঁছানোর পর সঙ্গে সঙ্গে তাদেরকে অনুষ্ঠান কর্মসূচি পালন তো করা যাবে না, তাদেরকে বেধড়কভাবে মারার জন্য তারা মারে এবং মঙ্গল দেববর্মা সবচেয়ে বেশি ইনজুর্ড হয়। এবং অবাক করার বিষয়, যারা সংবাদপত্রের, যাদের কোনো রাজনৈতিক দূরদূরস্থ রাজনৈতিক কোনো সংযোগ নেই, মিডিয়া পার্সন যারা খবর সংগ্রহ করে মানুষের কাছে পৌঁছায়, সেই সংবাদ মিডিয়ার পার্সনকেও তারা ছাড়েনি। একজন মিডিয়া পার্সনকেও সেখানে বেধড়কভাবে সেখানে ওনাকে মারা হয় এবং আমাদের শক্তি কেন্দ্রের ইনচার্জ, প্রায় পাঁচ ছয়জন কার্যকর্তা, এর মধ্যে সবচেয়ে বেশি মঙ্গল দেববর্মা এবং নরেন্দ্র দেববর্মা, রথীন্দ্র দেববর্মা শক্তি কেন্দ্রের ইনচার্জ, ওনাদের বেশি আঘাত গুরুতর হয়, তাদেরকে জিবি ট্রমা সেন্টারে ভর্তি করা হয়েছে। এবং মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর সঙ্গে আমারও কথা হয়েছে, আমার সঙ্গে আমার প্রভারী, আমাদের সংগঠন মন্ত্রী, আমাদের পুরা পার্টি, আমরা যারা কার্যকর্তা ইনজুর্ড হয়েছে তাদের পাশে রয়েছি। এবং মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর সঙ্গে কথা হয়েছে, already FIR launch হয়েছে, আমাদের এফআইআর করা হয়েছে। দুষ্কৃতিকারীদের ছাড়া হবে না, সে যেই হোক না কেন। আমরা চাই, আমরা আমাদের রাজ্যে আইনের শাসন, সবাই জাতি জনজাতি সবাই মিলে আমরা থাকবো, এখানে কোনো বিভেদ নেই। তো সেই জায়গায় দাঁড়িয়ে আজকে যারা এই উচ্ছৃঙ্খলতা করার চেষ্টা করছে, তাদেরকে কাউকেই রেহাই করা হবে না। এবং আমরা সবাই, এই পার্টির কার্যকর্তারা সবাই মিলে আমরা এই ত্রিপুরা রাজ্যকে যেরকম আমরা চাইছি যে ডেভেলপ করা, পাহাড়েও ডেভেলপ হবে, সমতলও ডেভেলপ হবে। আমরা চাই একটা সুষ্ঠু আইনের শাসন এই ত্রিপুরা রাজ্যে, এবং তার ইনভলভমেন্ট সবার দরকার। সেই লক্ষ্যর মাত্রা রেখে কাজ করা হচ্ছে। এবং এই যারা এই ঘটনার সঙ্গে জড়িত, তাদেরকে আমি যেরকম নিন্দা জানাই, ধিক্কার জানাই, আগামী দিন তাদের সুযোগ্য শাস্তির দাবিও আমি রাখছি। স্যার, একদিকে অভিযোগ উঠেছে, আরেক দল তিপ্রা মথা পার্টি নাকি এই কাণ্ডটি ঘটেছে, কি বলবেন সেই বিষয়ে? আমি কোন দল করেছে আমার সেটা বড় জিনিস না, বড় জিনিস হলো criminal the criminal, যেই হোক। আজকে আমরা থানসা থানসা করছি, জনজাতি জনজাতি ঐক্য করছি। আজকে আমাদের জনজাতি একজন ভাইকে সেখানে মারা হয়েছে, তিনজন জনজাতি, টোটাল ছয়জনকে আক্রমণ করা হয়েছে। মঙ্গল দেববর্মা তো অল্পেতে রক্ষা হয়েছে, অল্পেতে প্রাণে বেঁচে গেছে। আজকে আপনারা মিডিয়া পার্সন যারা, আপনারা খবর সংগ্রহ করেন, তাদেরকেও টার্গেট করা হচ্ছে। এটা কোন ধরনের, মানে, মানসিকতা? কোন দল আমি বুঝি না। যারা আততায়ী, যারা এর সঙ্গে জড়িত, তাদের কাউকে রেহাই করা হবে। মাননীয় প্রধানমন্ত্রী কালকে মাতা ত্রিপুরা সুন্দরীর কাছে আসছেন এবং মাতা ত্রিপুরা সুন্দরীর মন্দিরের এত সুন্দর ব্যবস্থা, যে আয়োজন এত বছর, ভারত স্বাধীন হওয়ার 70 বছরেও হয়নি, এটা ভারতীয় জনতা পার্টি, নরেন্দ্র মোদীজির সরকার আর ডক্টর মানিক সাহার সরকারের জন্য আমরা একটা নতুন ত্রিপুরা সুন্দরী মন্দিরে একটা সুব্যবস্থা পেতে যাচ্ছি। এইরকম অবস্থায় পুরো ত্রিপুরার 40 লক্ষ লোক উদগ্রীব হয়ে তাকিয়ে আছে, ভারতবর্ষের প্রধানমন্ত্রী নবরাত্রির প্রথম দিনে ত্রিপুরাতে আসবেন। এমন অবস্থায় যে আমাদের মাতৃপক্ষ, মানে দুর্গাপূজার সময় আরম্ভ হয়েছে, আজকে মহালয়া গেছে, এইরকম একটা আক্রমণ ভারতীয় জনতা পার্টির কার্যকর্তাদের উপরে, মিডিয়ার বন্ধুদের উপরে, আমরা পার্টির তরফ থেকে তীব্র ভাষায় আমরা এটার ধিক্কার জানাই, আমরা গরিহণা দিচ্ছি। আমরা আশা করি যে ত্রিপুরা রাজ্যে যেভাবে শান্তির চিন্তা করে নরেন্দ্র মোদী সরকার কাজে এগিয়ে যাচ্ছে, এটাতে আমরা সবাইকে আমরা আহ্বান করব, আমাদের সঙ্গে আসবো। যেহেতু আমি ডাক্তার, আমি আজকে আমার ভাইদেরকে আমি দেখেছি, যারা এখানে আঘাত পেয়ে এসে হসপিটালে আছে, তারা কয়েকজন সিরিয়াস অবস্থায় আছে। মাথার উপরে শার্প ইনস্ট্রুমেন্ট দিয়ে আঘাত করা হয়েছে, সেখানে অনেকগুলো সেলাই লাগানো হয়েছে, সবার মাথার ব্রেইনের সিটি স্ক্যান করা হয়েছে, সোনোগ্রাফি করা হয়েছে, ভর্তি ব্লান্ট ইনজুরিজ আছে সবার। সবাইকে 48 ঘন্টা থেকে 72 ঘন্টা তাদেরকে অবজারভেশনে রাখতে হবে। এবং আমি যারা এগুলো করেছে তাদেরকে তীব্র ভাষায় আমি তাদেরকে ওয়ার্নিং দিচ্ছি যে আপনারা আপনাদের যেভাবে কার্যকলাপ করে আসছেন ত্রিপুরা রাজ্যে, মারামারির সংস্কৃতি যেটা ত্রিপুরাতে অনেক বছর আগে ছিল, এখানে হিংস্র রাজনীতি চলতো, এটা থেকে মুক্তি দিয়ে ভারতীয় জনতা পার্টি এখানে সরকার এস্টাবলিশ করেছে 2018 থেকে। আবার যদি ত্রিপুরা রাজ্যকে সেই হিংসার দিনে নিয়ে যান, তাহলে খুব খারাপ হবে। যারা এটা করছেন, তারা শান্তির রাস্তায় ফিরে আসুন, ভারতীয় জনতা পার্টির সঙ্গে ফিরে আসুন। আর ভারতীয় জনতা পার্টির মতাদর্শে যেভাবে মোদিজির সরকার চলছে, এগুলোতে আপনারা যোগদান দিন। আর যারা আজকে এই কাজগুলো করেছে, তাদেরকে হুঁশিয়ারি দিতে চাই যে আইনি ব্যবস্থা হবে আপনাদের এগেনস্টে। আপনারা যদি এরকম করতে থাকেন, তাহলে সরকার বাধ্য হবে আপনাদের বিরুদ্ধে তীব্র প্রতিক্রিয়া নিতে।